Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Laxmijuri Sarthe Rongphar arong along kejun alank kave ketheklong penanta mekri bupru. BJP a Sarkaratum Central State Lapen Autonomous Council along antami latumsi non amat ke nang chari bomlo lapen penang an along ri along ke cutting tour our monsitami lepiklo lapen develop bomlo lake misen alamlo Bon sitami lason aporahu jasimet lakha inkoida trok dua barguri MSC constituency ke parlo golakha district pen kachikoinot lapen longle alamki kedover alongri jasimet Laxmijuri Sarthe Rongphar arong ke parlo balijanpu arong along kedo donkrip hosose akarbi arwat atumaphan non puta kejun alank tangte ringwell isi theklongle kejun alang aphanta langso Arlo suatum apu kaparpu pen kilometer isira ebeng bonglok ingkep nang jilang apu ara songalong lang parpu pen si lang chowa nang jilang la si nangli theklok penanta kachilang emekri bupru la si arleng ke theatum kachini si kemeji lapen karenta ave lapen kedam kewang aphananta to war ave mina karbi aphan kachilang anta mekri jangring anpin Government pen kirapuke ajata avila. Pangbardam sinang bang Golakha district pen administrative atumke border arai alomke towarta sop power block atowar side lapen mina karbi anglong mate Laxmijuri anat lelo pute aduk jangplo. Council atumta therak nangji apodlo pusi cheroktok arwada tumpen ning jaipo. Lasi labangso arong aphan kaching kiminai aning keminai abangphu Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Dr. Tuliram Ronghang local MSC Anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi Lapen Bokajan MLA Anparta Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin Atum Kerap Kapile Vegchia Phansi Haladak Arwadatum Pen Tuning Report News report Karbi Anglong News Channel. Nana tu arong mengke kosening ne. Nani tu marong ke arong binong bang ke Laxmijuri Sarthe Rongphar arong po. Tame ladaan bang ke balijan po arong anlo. Nana tum lang acho sok dam tibok terai ami ma. Nani tu lang sok bang ke hilo igving ha arlok an iglo. Kopi lang lo hadang long ike. Arlok ala. Nason lang chora lang ma. Lang chor kali. Abi ke di. Abi. Lanang di hempen lang acho sok dam ko an hilo la. Nili tum hempen hada an pale ron ke 1 kilometer bag do. 2 kilometer bag do lang ke di. Rong jo bang karen hai ke do ma wen. Karena ve. Karena ve di. Oh. Solar pen lo bedal long. Ini tu mitha sunama solar fence. Kalang ke di. Dokter stimen thang long de. Ave igla. Nalimen kosan ne. Nilimen ke kasenteran pi. Kalang ke di. Pi. Kalang ke di. Tadi Lang mang dik dak lo lang di. Koilamati Christ School classmate 2006 aningkan pining kaching room 2. Lakha inkoira pho nilip constituency ke parlo Koilamati Christ School mate non ke Koilamati Mount Carmel School pusi amen thir thipen dolo. Labang so school Christ School pu amen kedobom ahud hula so aningkan ahud lake LKG pen troxy angdeng anpen amat nerkep angdeng anke labang so school kacharli thuji phan our sai avedetlo lapena jok nerkep angdeng an kacharli dam thuji phan bang inkoira troxy student atum along kaprek school si charli dam rintilo langdamlo pulotangte 2006 aningkan pen pining 2025 aningkan anke ningkan Christ Circuit aphiansi pini bang inkoida trok student classmate atum chingrum lo pini kaching room pon along pater pipon lake maipu hunson be lapen chunbang arun rongpi atum pensi kedo on student classmate atuma phan phapon si chingrum pon labang so along mai chepahem phupon maipu pensi mai chepahem phupon lo
La pena dun thu chun bang pen kachop hapon Christ the King School amen kedobom ahut lot han bang atuma phan methang karbi apoho pen pachini ponsi archo pon ring tilo adun thu methang kekle makam hey hui self introduction che pachini ponlo lapuson apor ahut bang ing koida trok student atum non ke ongdung atum thekser nang manlo kachop hapon than bang abari matuma phan Madam Mary Timungpi Sir John Timung Sir Jackson Tokbi Lapen Sir Kitebe atuma phan chuphapon si Christ the King School ex student atuma phan mesen BD sore hei hui nang chipa choidun tekanglo Christ the King School puke isi Catholic Mission pensi koilamati ahawara phan pathe ang ponlo non ke Christ the King School pu adim amen non ke Mount Carmel School pu si amen thirtipen amen dolo aprang ke Christ the King School pu amen do boma hut ke LKG pen proxy angdeng ansi student atum Charlie Ponlong cha bonta labang sopena phi non ke koilamati Mount Carmel School pu amen lar pondet pen ke non ke LKG pen kep angdeng lapen higher secondary angdeng anta non ke kacharli chia phan se tame our side dolo lapen non ke Mount Carmel School higher secondary school kacharli student atum se tame aphai nangbat bomlo kadukawe asai mesen pen pachun ponsi mai pachut ko Koila Mati pen nang kilo berta Moses Teron report Karbi Anglong News channel. First base na tumalong nakipuri dun po sa amin, hindi lang naman subject lahat ang hindi lang endunde. Bonta may nga first teacher, napagkacin ko na hiklo, Sir John Lo. Kasi niliphan naman kay assistant teacher Lo. Niligay lahat. Usumar naman education kita bawa join lah. Pasal ini ada yang itu Christ the King first base. nang.Christ God's inspired. 245 rupees ni mana papa. Kasihkan do kave 1400 rupees 1445 rupees ni mana kilo. Asini di nang thang kong lang lo kami asot ke nono son an vehicle hai available vehicle Pini prangsi Christ the King English School non ke Mount Carmel English School la albang so first batch 2006 pen pini 2024 an ningkan trainer cap adak nalitum haso first batch pen pini an kaching room tulong pot nitum jerpi la pen thanbang tum han nitum ningching du lo choro parpek lo labang so mai pen litum pini pen cheng pon lo la si pini pen ke bang jelangan mang kan nitum la son se klempon bompo pini bang ke cheng lo la se nang cheton de jerpi tum han same ke bang jian mang ke nang cheton pe je phan se chunung rilo la pen ke cheton nomor an same ke ropi parpek lo thanbang dum han la pen jerpi tum an same ke ropi parpek lo etum pini labang so program thi hekpen sintum klempon lo labang so program nitum cepat sini seroy lapen teacher tempen jumisan speech nitum maju pon long lo alang le tempen bidi seroy ke pipar alang le teman same ke ropi parpek lo lapen nitum jerpotum se tame jerpitum same nitum sanda taksi bidi seroy cepat coy long lo same ke ropi parpek lo lapen labang some judat pen nitum ane sancho lo la se kadowi temhan same ke ropi parpek lo man ke bang jilangan ningkan phanang tuna poson ke sik pon dulang no to stan pon dum ke bang jilangan ningkan setamen nitum cepat thik pon lo lapen pini arpu setamen nitum cepek pon lo arpu cepek la son hen lo president secretary vice president assistant secretary so same cepek pon lo se ke bang jilangan setamen nitum son tak sik klem pon bompo to kero pila Karlitang sembe ahemalong berong hang anokhum ahembang isiatum chingki jethan amai kangnipo
ni jangkar pi anglong dongkamukam ahawar kutepi rongmendu timung arong karlitang sembe ahema chotai along be ronghang anokhum kedoan chingrum si chingki chethan ajai mek pamanpo bang so mai ake hai mindar be ahin pen mai chari ponsi mai ke pha alam thesitami than pachini pon lapen ke bang so amaya long don ing koiso se ahem tu natum chetong dunsi ke wangji arni kopi ko sonsi ke claim ke dam ke misen chima alam thesitami chingki chethan pon rinti lapen bang so amai ke wangji asengkan ke lang tuk thepi ahawar alongsi padopon poputa than pachini pon Dongka Mukampen nang Kelo Berta Ren Singh Killing Report Karbi Anglong News Channel. Si January Achiklo 2035 nalitum aso channel home report nitum da ning answer say ning samlo dasi kadok we laso channel ke lang arat tumhan da sengka de mia kardom nampa jiriklo kardom dasi nitum pini berong hang hembang isi kacingrum amai kapado lake dak tutupi kalitang punu sem hemsi kapado lo lasi nilitum Halloween pentana chetong nundo litum hembang isi langtuk tipi penado lapen hongkram penado lapen dongka lapen dongki penado lasi kacetong adona bang lage don crazy lapen apaya bang ke 221 lasi pini laso mai kibinang ko ke labang kacingrum nang ko ke itum ha mane chedam theke jiwan the laso be hian be hembang si chumri nei si itum kamatha isi kamatha arbi pado itum owe gimi pensi klem ponlo pu itum babu be pendadolo pu mongol sing be pu pendadolo kadok wi itum cerap chetu pensi laso mai bang pado ponlo pining si kapado cheng lah laso mai dasi ansu se none prang tang ko itum along kapado dami phansi borilo muning ge itum langtuk TPC pado dami pusi pini laso long klampen so amai long be itum ripon lo lasi aning kanwang ta don si puni itum humri dambom lason si humri dambom pusi itum pini penching wai pon lo lasi kadowe nili lamithani pini kadowe lapan si nililam the unton kon kok lo mane non owe ki mi tum nane hongkram ke do tum phan langtuk thipi ke do tum han ta towar chetong lok konane dampri dampro chetong lok ta kachini ne tum si ong manak lo pini ta ne mithang maran ta inut hongkram ni ka phan ke inut phan mang ke chichini ne det pen pini laso amai kachingrum amai ke do pen ke ik phan ta chichini lo lasi non owe ki mi tum langtuk thipi ke damlong langtuk thipi apun nupunun nipinu tum hanta kachini ne tum ta dola lasi laso kapachini lethot ni phansi non owe ki mi tum hanta laso maya bang ke seng bang ni tum ta janoi thekhedet noi redet noi asta bori pon bompo ansu se prang ka prang nun theye phan puse bori pon lo Pinia Berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me